Apaan lu? Jauh amat kemari-mari. Tahu sendiri pun di Rawa Lubang mah kagak ada pun kelapa. Adanya mobil bego, mobil tanah, mobil gelebek. Iya emang yo. Iya. Itu banyak mobil lu. Kalau sibuk membangun pada lupa berkebun emang. Iya bener lah. Eh buset, pohon kelapa panjang-panjang amat. Haha, kayak lu Jang, pohon kelapa panjang-panjang. Sial jasa, main sama-sama aja gua sama pohon kelapa. Buset, iya no, sama kayak si panjang. Apa lu Ri? Gua bagel lu. Main ngata-ngatain aja. Atau kamu ngikutin si Mindo aja, Jang. Si Mindo lu ikutin. Nah lu sama pohon toge baru sama. Apaan lu, Jang? Main kayak katain aja, ti. Udah lu duanan ngatain gua. Udah lah, apa bener aja tayang. Ngepupu udah. Rih, tapi ini pohon kelapa punya siapa ya? Punya orang. Iya tahu, gue juga punya orang. Tapi ini miliknya milik siapa? Nggak tahu gua, Ndo. Enak jasa no kalau diambil. Kebetulan Ri, gue lagi aus. Main enak-enak aja. Domelin lu sama yang punyanya. Emang si Mindo. Lu mau kagak? Mau kagak apanya? Kelapa. Atau mau gua mah. Udah ayo ambil. Maksud lu kita maling kelapa, Dok? Atuh iyalah. Kita kalau izin dulu sama orangnya mah, kita susah lagi nyarinya. Tolol anak. Tuh, ntar ketahuan, Dok. Kagak sepi. Terlalu hayan, Dok. Udah ayolah. Ayo. Ada yang dicinta, giat bekerja, entah apa, entah siapa. Oh, si Asep ngapain nono jejingkrak kan nggak pukul lagu. Lagi nari dia, Ndo. Paranin, Dok, paranin. Ayo paranin yuk. Oh, Cep, lu lagi ngapain, Cep? Lu ngapain, Dok? Cep, lu yang ngapain? Atuh lu lihat gua lagi ngapain. Lu lagi gila kali ya, Cep? Ada kagak buku-buku jasa, main kata-katain ayah gua. Atuh gua ngeliat dari sono lu senyum-senyum sendirian, jejingkrakan di. Citolol, gua lagi sama si Naro. Cep, Cep, masih muda udah belajar gila. Ketahuan si Snaro udah nggak ada. Ada, udah lu yang masih muda matanya rabu. Lu yang gila. Si Naro, si Naro ada kagak, bego. Itu si Naro. Mana si Naro? Lah iya ya. Tadi si Naro mari. Nggak ada dari tadi juga, lu sendirian. Orang bener si Naro ada. Terus lu ngapain kemarin, Dok? Ya, Cep. Ini pohon kelapa punya siapa ya, Cep ya? Kagak tahu gua, Dok. Seriusan kagak lu, Cep? Kagak tahu. Cik, kagak buku-buku jasa. Emang gua kagak tahu. Emang kenapa, Dok? Nih gua pengen naik pohon kelapa. Cik, domelin lo yang punya. Emang diomelin? Atau diomelin. No, lu lihat no pohon kelapa no. Iya kan? Iya. Banyak seger-seger lagi no. Lu pada tinggi jejer raya no. Iya, emang pada bererot ya. Lu mau kagak? Lah mau gua mah. Ayo ambil yuk. Ya ayo lah. Ayo lo, ayo ambil. Ayo, ayo. Ini Cep pohon kelapanya. Terus siapa yang naik, Dok? Atuh lu, Cep. Gua lagi. Lu lah, lu yang nyuruh. Atuh udah lu aja Cep yang naik. Gua bakal lu. Pakai nyuruh gua. Si Mindo tuh suruh. Apaan lu gua ke gua? Atuh kan lu yang ngajakin, Dok. Atuh gua kalau naik pohon kelapa mah atuh pohon kelapa roboh sama gua. Udah begini aja lah. Gimana? Biar enaknya ya. Kita gambreng. Iya, bener lah kita gambreng. Udah, yuk. Ah, lu yang naik dong. Cicip, atuh gua kagak bisa naik pohon kelapa. Atuh dayan dong tek taikin. Ayo udah ya, ancongin gua dah. Anjongin re. Ancongin nih. Is. Ayo, ayo, Udah, ayo anjong. Ayo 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 anjong. Ancongin yang bener. Satu, dua, tiga. Ayo no, terus no. Terus, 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 anjing serak terus. Gua kagak bisa, Cep. Cep, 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 Cep. Woi, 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 woi. Ayo, ara, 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 ara. Gua bilang nggak bisa, nggak bisa. Bocor lo jasa. Beremuk gua ini, bego. Udah gua bilang gua kagak bisa naik pohon kelapa. Tolol, si. Bisa lu kayak jangan naik. Gua nggak bisa ketinggian. Atuh lu di. Jangan lu ketinggian. Nih tuh, hari tuh. Atuh lu masih kecil, masa nggak bisa? Ya, dia lagi kayak pohon jengkol. Udah Cep, lu ayo Cep. Atuh masa gua no. Lu yang ngajakin. Udah lu aja, Cep. Ih, udah gua lah. Iya. Anjong mana do? Ayo gua anjlong. Anjong mana do? Yang mana Cep? Terus. Lu ngeliat Bang Acep kan? Kakak Cep, emang abang lu kemana? Kagak tahu orang gua baru bangun udah kagak ada di rumah. Coba ayo cariin. Ayo pan, nanti gua nyariin Bang Acep. Yaudah ayo. Buset, ini bukan si Ladek bukan? Iya no, semari. Parah ini pan. Jangan lah. Kenapa lu? Gue lagi diparah sama gokongan dia. Gara-gara kemarin balap lari gue iket kakinya. Pantesan gua ngeliat kakinya diiket-iket rupanya sama lu pan. Nah, tapi tuh si Mindo ngapain ya midik-midik ya? Ih, mau main kelapa kali pan. Ah, gua bilangin CRT lah. Eh pan, bilang CRT. Woi Pan, lu mau kemana? Ci, tungguin gua. Ayo Cep, terus Cep, Windows. Si Ucep ono. Gua bilang dong ini masih Ucep. Ada Yoni si Ucep. No, no teh, no, maling kelapanya no. Ono ono ono. Iya. Teh, tangkep teh, tangkep. Ayo, barang, ayo, barang. Woi, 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 woi. Woi, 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 aduh, woi, woi, woi. Ci, kayak kenal ini suara. Iya ini suara yang suara abang lu ini. Iya ini, bener lah. Woi, teh, lu main pukulan ayo. Woi. Ci. Aduh. Weh, lu angsip. Ci, main pukulin aja. Cep. Aduh. Siap jasa lu, Cep. Gua main pukul-pukulin aja. Biarin lu, besok kagak gua bagi duit. Ci, atau kita kagak tahu abang. Lagian abang ngapain kemari? No, gua masih ladek, ada nyuruh-nyuruhnya doang. Gua main ditinggal ayah. Terus sebenarnya mana Cep? Kagak tahu, Teh. Syukur lu Cep. Ah, malah disangkain maling sama adenya. Lu main apa ya lu ya? Syukur lu Cep. Itu cuma ada digedikin, digedikin dipukulin. Pulang mukanya pulang. Pulang di Aceh pulang. Kita, kita, kabur, kabur, kabur. Ayo kejar lah. Kejar! Terus. Ayo jangan jangan lari. Woi. Woi. Woi, waduh. Tolong, Ci. Kejar, Sip. Kejar. Kejar, kejar. Kejar. Sip. Sip, kejar, Sip. Mana dia, Sip? Ayo. Tangkap, kejar. Kejar, Sip. Mana dia? Ayo, kejar. Ayo, Sip. Mana dia? Kejar. Ayo, kejar, Sip. Kejar. Aduh, aduh, aduh. Apa lu, Ri? Bagal lu. Ih ngomong ikutin si Mindo ayo. Belum. Iya. Iya. Halo, lu. Misalnya Action. Wah, sial jasa, si Laduk. Gue main tinggal ayo. Parah nih, si Adok nih. Ya, itu gua. Mana larinya? Ayo. Action. Atuh diomelin. No, lu lihat no, no, no. No, pohon kelapa segar-segar jasa iya. No, Ya, pada iya, ya. berjejer no. No. Iya, seger jasa itu. Kalau diminum, Aduh, tenggorokan kayak apa tuh? kayak ayam sari muncrat jasa. Dua, action. Sono belah sono. No. No, lo ke sono. Iya, goblok sini nih, woi. Banyak banget.